Selamat ngalih hari serta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Majidah Hamdan deka begulai enggau kita ba Buletin UKAS bagi Iban. Berita ngalih hari tu dipun ke enggau pengawa Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg datai bejadi ke Majlis Tilawah dan Menghafaz Al-Quran Renggat Sarawak ke-62 ba Dewan Suarah Bintulu hari 3 tu tadi. Ba pengeraminya Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari enggau bini Puan Sri Datuk Amar Juma'ani Tun Tuanku Bujang bisi nyuak ke tanda basa ari Kunsil Islam Sarawak ngagai sidak ke udah menang ba tilawah enggau menghafaz Al-Quran ti mujur mai nama menua tu datai ba renggat nasional enggau antarabangsa. Sidak tu mai pemeri mata duit, sertifikat kelimpah pakej umrah diberi ngagai gelar champion. Belak datai mainnya Speaker Kunsil Negeri Dun Sarawak Tan Sri Datuk Amar Muhammad Asfia Awang Nassar, Sapit Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi, yang di-Pertua Kunsil Islam Sarawak Datuk Misnu Taha, Direktur Opis Agama Islam Sarawak Ustaz Khalidi Ibrahim enggau Residen Sitak Bintulu Nyurak Reketi. Dulu harinya, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari enggau bini bisik ngelawak booth ke dibuka Islamic Information Centre IIC, Opis Mufti Sarawak JMS, Lembaga Tabung Haji TH Sarawak, Tabung Baitulmal Sarawak TBS, Universiti Putra Malaysia UPM Pampang Bintulu, Opis Hakim Syariah Sarawak enggau Institut Pengelandik Malaysia Sarawak IKMAS. Majlis tilawahnya berambai ke Jakut Sarawakku Maju Makmur berserimbai pengerami nyambut 60 tahun Sarawak Merdeka diatur berengkah 15 ngagai 18 Mac. Berita udah tu, Opis Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Sarawak benung berjalai ke pengawak mansik dikena numbuh ke City NTT enggau Korporat. Menteri ba Opis Menterinya Datuk Julaihi Narawi Madah, pansingnya berguna dikena nentu ke sektor bekal air di Sarawak dipegai serta diatur dengan manah. Penubuhan satu entiti dan satu badan korporat ini merupakan satu massive exercise yang begitu penting. Dan kalau kita bercakap tentang one entity dari segi pihak yang mengendalikan pengurusan dan bekalan air, ianya melibatkan hampir 4,000 orang jurutera, pegawai dan kaki tangan. Jadi oleh itulah maka kita perlu teliti, kita perlu berhati-hati, kita perlu mendapat semua maklumat daripada semua pihak, supaya ianya lebih kemas, supaya apabila kita dapat menubuhkan one entity dan satu badan korporat kelak, tidak ada rungutan, tidak ada masalah yang timbul. We want it to be a very viable one entity, very viable one body corporate. Ya. Itu yang tujuan. Ini langkah pertama lah, langkah awal. Doesn't mean that we stop here. Ia berjakut bunyinya maya di randau media udah pengerami nutup workshop numbuh City Entity enggau Korporat ungkup bekal air negeri di Kuching hari 3 tu tadi. Belak datai mayanya Sapit Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Datuk Liwan Lagang. Datuk Julaihi megak mada workshop ke diatur sarinya nyadi pun pengawal Opis Menteri ia numbuh ke entiti enggau korporat. Bengkel penubuhan satu entiti ya, bekalan air dan State Water Authority sebagai satu badan korporat di Sarawak telah dijalankan sejak 3 hari lepas. Ya. Bengkel ini melibatkan lebih 100 orang peserta yang melibatkan jurutera, pegawai, kanan dan semua yang terlibat lah, berkaitan dengan air. Yang penting ialah kita nak mendapat input daripada semua pihak. Kelimpah workshopnya, ku ia, Opis Menteri ia megak udah nemuai ngagai beberapa bengkak agensi ngengkau Company Air Negeri 9 Sdn Berhad Sains engau Community Service Air Menua Espan. Programnya ku ia dikena sidak berarti serta belajar ke perkara berkaul langkah organisasi, tanggung pengawal, operasi, pengatur belanja, aset, model dagang, teknologi pemaduk baru serta kebukai. Berita di Daru, pengawal ngagak jalai Missing Link sekilometer pemanjai ari Kampung Penuai Datai Bak Jalai Ladang di Pulau Bruit ditu udah tembu. Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak Perkara Korporat Pemadah enggau Ukas Datuk Abdullah Saidol Mada projek ke digagak genap projek Transformation Menua Pesisir RTP-nya berkena ke ungkus 2.599 juta ringgit. Nanti nunak tembuk bulan Jun tu, tang kontraktor mujur nembuk ke projek 6 bulan tumu, ia kena bulan Disember tahun siti tadi. Iya ke mega Kaban Kunsil Negeri Adun Semop madah, pejalai nya beguna bendar ngambi bisi dikena peranak tujuh genturung pendiau ba utara Pulau Bruit. Alhamdulillah, hari ini kita menyaksikan penyerahan projek siap daripada JKR, sebuah jalan Pising Link yang menghubung jalan utara, jalan utama di utara Pulau Bruit sehingga menghubungi ke jalan ladang yang panjangnya 1 km, menelan belanja 2.599 juta ringgit. 2.99 ya. Dan ini tidak termasuk kos pampasan yang melibatkan, saya kurang pasti kos pampasannya. Ini tidak melibatkan pampasan. Projek ini sepatutnya siap pada bulan Jun tahun ini, tetapi kontraktor telah dapat melaksanakan projek ini lebih cepat, 6 bulan lebih awal, iaitu telah siap pada bulan 12 yang lepas. Jadi alhamdulillah, apa ni, sistem perhubungan jalan di Pulau Bruit inilah sebahagian yang paling utama selain daripada jalan ladang yang telah ditar. Iya bejaku munyinya ngagai media udah nguluk pengawal nyuak ke projek Transformation Menua Pesisir RTP nya di Kampung Penuai Pulau Bruit kena hari tiga. Nambah ke jaku iya, Dato' Abdullah madah, Opis Kerja Raya JKR mega udah madah ngagai iya bekaul enggau langgur ngaga empat jematan semin baru, dua lurung nganti jematan siti lurung ngelawa jalai besai di utara Pulau Bruit. Seterusnya ialah kita akan cuba untuk mengganti empat jambatan di sebelah yang menghubung jalan utara Pulau Bruit ini, iaitu jalan jambatan yang ada sedia ada sekarang ini hanya jalan sehala, dan kita akan cuba mengganti dengan jambatan dua hala, jalan semen dua hala yang akan menelan belanja lebih kurang 20 juta ringgit. Baru-baru ini JKR telah memberi taklimat tentang jadual pelaksanaan dan jadual pelantikan kontraktor yang saya mohon supaya dipercepatkan supaya dapat dilaksanakan pada tahun ini. Kerana saya difahamkan bahawa tempoh pelaksanaan jambatan ini mengambil masa 2 tahun, tapi saya harap dapat dilaksanakan lebih cepat lagi lah. Kelimpah harinya, Dato' Abdullah megak minta perintah besar mengkang ngagak projek Jalai Pulau Bruit ngelawak Sungai Nai bak Langgur Pemansang Malaysia RMK nang kantu. Ku iya, agih belanja projeknya udah digemendar ke perintah sebelah tu. Kelimpah harinya, bak program sarinya megak Dato' Abdullah diterang ke JKR ngap pengawak ngagak Balai Mensia Mayu ke Baru Pulau Bruit tik ngenak belanja 8.3 juta ringgit. Muak kelemai Dato' Abdullah bisik nyuak ke belanja projek MIT Menua Pesisir MRP ia ngagai Komiti Masjid Engau Surau di Menua Semop ke diatur bak Masjid Darul Kudus Kampung Betanak Daro. Ku Dato' Abdullah, bisik 16 masjid engau 10 surau nyengkam Komiti Pemansang Engau Pengelikun Genturung Pendiau JKK Kampung Penuai nerima belanjanya engau semua penyampau RM113,000. Lawatan saya selama 2 hari ini ialah untuk menyampaikan sumbangan kepada 16 masjid dan 10 surau yang semuanya berada dalam kawasan N42 Semop untuk pembelanjaan mereka ketika menghadapi bulan Ramadan nanti untuk aktiviti masjid dan surau mereka, dan keseluruhan sumbangan tersebut adalah sebanyak 113 ribu. Dan juga sebuah JKK juga telah mendapat peruntukan sebanyak 50,000 untuk membaiki pulih dewan dan pembinaan. Dato' Abdullah megak bisik nyuak ke pemeri ari yang pun ngagai semua pegawai masjid engau surau bak semua kandang menua di Semop. Kelaik bahasa ari yang ngagai pengawak ke udah di kerjaan lama tu. Nangkannya, Dato' Abdullah belak bisik nyuak pemeri MRP ngagai 3 masjid engau 3 surau di Bintango yang kaum komiti ngagak surau Muhajirin, Taman Bintang engau semua penyampau RM15,000. Pengawak nyuak ke MRP nya diatur bak Dewan Dayang Bai Bintango. Penerima MRP nya bakal di Ain Ketuk. Agi nampung isi berita, semua tuai opis perintah Sarawak ditangkan ngemujur ke pengawak berkongsi data ke ukai semina dipejalai ke bak agensi sidak aja, temegak dikena bergulai engau agensi bukai bak servis pengawak perintah Sarawak. Sekretari Perintah Sarawak Dato' Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki Madah, bak konteks merik servis ngagai rakyat, semua agensi Perintah Sarawak patut ngembuan runding semampai mansang nyingkang ke mua. Saya percaya bahawa dalam konteks perkhidmatan awam, kalau kita sebut sebagai ICT, ICT adalah satu benda yang ke depan. Dan apa yang telah kita buat kemarin mungkin tidak relevan jika kita hari ini dalam konteks ini. Selalulah kita sentiasa, we must always revisit. And number two, saya tekankan tentang apa yang saya sebut sebagai ini. Kita sentiasa berfikir, berfikir, berfikir sekarang. How to provide better service to the people. And of course, number three, we have to charge. I always use this word "recharge" because as a civil servant, we have to run as fast as our doing. Ia berjakut munyinya maya pengerami Appreciation Personal ICT di Kuching hari 3 tu tadi. Nambah ke jakuk ia, Datuk Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki madah, Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg semampai ngemerat ke perkara digital Sarawak di belak dekat medak pengerja pengawal perintah negeri tu ngemeran ke pemansang digital. Sebab itulah pada tahun ini Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri telah meluluskan cadangan kita untuk memecahkan unit pemodenan kita dua. Satu disebut sebagai unit reformasi dan integrasi dan satu lagi disebut sebagai unit digitalisasi. Sebab saya berpendapat bahawa kita harus mempunyai satu unit yang harus fokus kepada pendigitalan sektor ini. Bak pengeraminya belak diatur ianya ia pengawak ngelai nyuak ke nyiri Data Trusted Working Group DTAWG ngagai bala tuai opis perintah. Limpah harinya ia megak bisik nyuak ke sertifikat basa ngagai personel ICT dikena masa pengawak ngemujur ke inisiatif perintah digital. Belak datai mayanya Sapit Sekretari Perintah Sarawak Pengatur Ekonomi Engau Pemansang Datu Dr. Muhammad Abdullah Zaidil, Gau Sapit Perintah Sarawak Perkara Operasi Datu Hii Chang Kee serta Bala Tuai Opis Perintah Sarawak Kebukai. Berita kepenuding ngalih hari itu, penyanding penemu ngagai Presiden Palestin Perkara Agama Engau Kaul Islam Dr. Mahmud Al-Hawash udah datai di Kuching Lemai kemari. Ia datai bak Padang Bilun Antarabangsa Kuching udah pukul 4.52 lemai. Penatai ia di Sempulang Duta Besar Palestin di Malaysia, Brunei Engau Maldives, Tuan Yang Terutama Walid Abu Wali, Engau Hakim Kot Besar Sheikh Jad Al-Jabari. Penatai Dr. Mahmud Al-Hawash disambut penolong Direktur Unit Protokol Adat Engau Pengatur Program Sarawak, Muhammad Saleh Sani. Penemuai Saria ke Kuching dekat Ngulu International Conference on Wakaf and Endowment ICWE 2023 ke diatur saritu. Nakak tu dulu Buletin UKAS Iban ngalih hari tu bergulai dengan aku Majidah Hamdan. Berita keseliagi tu dipedak dengan semua laman media UKAS. Nyekom buat portal ukas.sarawak.gov.my dengan UKAS channel di YouTube. UKAS #berkongsi penerang keamat.